Tá man seo aniu le Feargal Ó Cuilinn Príomhfheidhmeannach Chomhluadar le leabhart faoi tuismitheoirí atá ag iarraidh a páistí a thógáil le Gaeilge. So, Feargal, it dusach báire, má tá tuismitheoirí ag macna bhar an gceist seo, cad í nuairí generálta a cheartóga a chur san áireamh? Well, stocha an chéadúil síos agus tá sé tábhachtach go smaoinín daoine seo is cinenne anfarsanta é an péitanga leanta le do fáiste. Mullen muide de tuismitheoirí tá ag smaoineh faoin an gníomh seo dhéanamh gur bíodh plán chur le chéile go mómhór mas daoine iad nach bhfuil Gaeilge aca ó dhúchais nar tógadh le Gaeilge agus beidir gur bíonn Gaeilge an tarnatanga atá beidir tá fellma mar gona fásta nó fellma an córas dachas. Agus gur bíodh planáil dhéanamh chumas atá siad chun an nósfrachtanga sa tacha go siúd mar ghlacha leis nach í an Gaeilge an tanga dacha go príomh go úsáid sa tach. Tá sé deachar uaireanta an tuismitheoir éonrach beidir tuismitheoir nua bheith stig sa bhaile i leabhart in Gaeilge le leanamh nach bhfuil chuní de raigart agus díoch dul daithí a ghuathéin a chluisint i leabhart go háirt in Gaeilge. So is gá planáil dá réir agus cinnte go bhfuil téirmí agat folíocht agat go mómhar an céad cúpla mí sin is saoil an inmh gur féidir bheith beagán uaidnacht an tuismitheoir nua. Cén caide an Gaeilge tá ag teastáil chun seo dhéanamh? Stocha tá sé deachar sin ar agat ó héamh tá rá nach córas Paulín of Tangamuid ach ní léon doubt dám rudaí bhfuil sé ag eiste go mbeidh líofacht ceart ag do fáiste go mbeidh líofacht áirtha Gaeilge agat thaon ach ní cílíonn sé sin nach féidir le túsa chur leis. Dám rudaí bhfuil de chuid Gaeilge merigoch nó nach beidir nach bhfuil tú ró muoíachas do chuid Gaeilge is féidir freistal rangan a gan doubt chun íos ach cumála sin is féidir amach chahabh i gáilúdar tuismitheoirí eile gur bíonn Gaeilge tanga bhaile tá áisina fellma agus feabhais ar fáil go fórlaithim inis chun cúmamh ortha tuismitheoirí. So céir iad na dúshláin atá ag tuismitheoirí ó thaobh le Gaeilge le aber mí siúlaí go súla stór focail agus cuasaí gramaí agus a lehéad? Stocha ceannas na deachreachtaí is mó hagan go mómhór dul siúd ríist nach caintear a thuca siad ná an aspa ar an folíocht ar na glinmuidna termíon rá. Tuismitheoirí nach bhfuil an taithí sin nach bheith leabhart le páistí óga a stóiríonn nach rámachraí a haiscí. Termí atá ag caintear ó thuca agus iad siúd a tógadh le Gaeilge go nádúrtha orintha ní bhíonn siad aca breathann siad an bhí compórdacha úsáid seans gur tógadh go méarlaí iad agus bhfuil termí dúsáid a márcha héin agus tasaí na termí sin a úsáid a ríist. Cruthíonn sé sin deachrat agus deachrat gur féidir a háú tá áisina ann tá is féidir dul i gáilúdar tuismitheoirí le Gaeilge is féidir cuairt ar Gaeltachtaí agus fiúháin más mína leabhar a cheann agus féidir dul ar gascaint atá mar áis iontuachta do tuismitheoirí. Céir iad na háisina atá ann do tuismitheoirí chun an dlí bholaí a chur ar go Gaeilge má tá imníortha faoi? Well, so an rud is muidna a gánaí ag mulla do chuoine agus go minic leis na camerál leis na ceistna seo buinnig sé le seachas an dóchas a fáin gur féidir le tuismitheoirí dhéanamh. Go minic is ceist muíon ag na tuismitheoirí ina chuid caiid an Gaeilge héin. Cheapan siad nach bhfuil siad maith agáin, cheapan siad nach bhfuil siad líofa agáin. Ach idir na córas a dachas, idir an Gaeilge a leabhart sa bhaile na háisleagus na clasan siimplí a mullen muide a tuismitheoirí úsáid bhaint as na man Gaeilge, man electrónach Gaeilge, stáisiún radio is féidir trí cleachta agus trí an Gaeilge úsáid déhéir gach lá tagan nó féos ar chuid Gaeilge réanos. Bhí mí ag caint le tuismitheoir le daoine a bhí rá tá agatá go leor áisina muin sin ó go leor cuasaí leirí má tá tú géirí cuasaí gramaí álam má tá tú géirí an tuisal géileach álam ach má tá an Gaeilge ar fusebox nó sparkplug wet tá sin níos deachar teachta ar na rudí seo na folíí atá ag teastáil ó lá go lá. Agus ar lá ceart go tá déta dúisteach i siúpa Gaeilge agus bheith rá mílteach mór hat le cuasaí gramaí agus crinne agus mar sin de ach mar dearn tú hain cén Gaeilge atá ar fusebox. Ach tá bailí timpeall
ceannas na rudí tá déanta agin le roinn fá blianta hin ná ag tógann tailigh leith a sé agus deir seachtaí na mín si de cócrat na chéile. Agus go minic ceannas na rudí don chéadúir bíon daoine fáil míid termí nua úsáid sa chiisten sa seomra site. Is féidir teachtartha an tein bhealach chun an aibbeáú ná in áíire chun a Gaeilge úsáid. Agus más gáidadul ar folklór chun focail amsú, ná bí chéim bótar aon sinní anamh. Sin ceistelle mar seansca méid nára ára ar hisismathirí bheith ag dul chun na folklóra chun an leagan Gaelgáil ar ocail an imíse sin de réir chéile. Is féidir é agus tá sé feice agus go minic chena blianta hisismathirí freistere ar imachtaí agus mar sin de agus an céadú leidir siad le ná nu fiúan a léin siad orring ar an bháin agus sírád ní nó Gaeilge maithe bháin agus tá Agallamh agus nuair dead an muidne tugann credit tarchuing agus nu a Harlíonn ná tá meascán de caidan agus lífacht. Agus bíon daoine áirithe agus caithfar meabhrú is cinenne an chróga é anamh má tá tú chun don nósfrachtanga baile ahrú agus is gá go méid daoine ag taú leat chun na cinine sin a bhaint amach. So ní cá méid éon náir ar aonde agus nu a Harlíonn nuair a ecann siad go bhfuil daoine eile ar fud na tíre agus i mna nó ceann céine imíon an áire agus féin siad áardú manum as búla le hisismathirí eile. Agus ceannas nuaí agus luúin chuid ceannas na dúshláin níos luúa. Ceannas na dúshláin is móstócha ná go minic brahan hisismathirí go bhfuil siad leothain agus nach bhfuil aon den eile a dhéanamh. Go dtí go chuir siad aithne ar daoine eile tá dhéanamh agus na fáibnach sa deacratí ceann céine gatainach. Luigh tú gascaint níos luúa an bhfuil áisina eile ar fáil na siopí nó webhse charách le hisismathirí. Tá múlmór áisina agus tá as an damhar a bhaidir níos má áisina ar fáil níos ná nuair a bhí mise níos ógus a thugad le Gaeilge. Idir ó Cluichí Bord ó lehéadí Scrabble tá ar fáil, tá Granán ar fáil, tá fiúan tá stuff idirchasúil a chuir ar fáil anis atá iniriúms do Cluichí Bord sa bhaile agus mar sin de. Agus ó thaobh chun cabhra le hisismathirí tá beidir ag macna féinú a héanamh tá lehéadí bungaige de hisismathirí ailte ag forbadníní tearta. Leabhar an beag himplaí a bhí annachchabhra agus ar an gatainna atá tusnúach ar an bábhar seo beidir agus iad anéirasach gur féidir seo dhéanamh. Agus nuair atá an cinenne dente ag dismar agus tosíonn siad ag leabhart leis na páistí trí bhean na Gaeilge, so an ceiste sa mó bheith acu ná an leabhróí na páistí Gaeilge ar aisleo. Agus go minic an rud a Harlíonn ná gur freagraí na páistí i méle iad. Agus ar ríis chéine ní éon ní trochlód é sin an áréir. Le blianta fada nuas bhí an ceist gomóhar a bheith cluisian agus sa chéilteach ná ní leabhar mar Gaeilge los sa bhaile chuna cinntiú méid béile acha. Ní léon dat sa saoil seo ach gach páistir a rúgtar sa tíir seo go méid béile acha is cuma céimtanga an leabhar sa bhaile. Agus tá bhrí sin bheith muidne ag gáinnig mula má tá Gaeilge agat ní fiúan má tá Gaeilge ag hisismathirí amháin go leabhar an hisismathirí sin Gaeilge leis an páistí teamar fad. Agus tarlíonn sé níos minic mar Harlíonn sé ní leis an céad leanamh ach leis an tarna leanamh gur sais agus ní díú tú an Gaeilge leabhart ach tuis go dtigeann an páiste go bhfuil Gaeilge agus spéirle ag a hillar ag an hisismathirí agus an chéad cúpla bliain sin agus an tanga a orbert. Mar don leanamh ní higann siad gur béirle agus Gaeilge ann, ní leannach tanga, ní leannach cumarsáid le maní nó dadí. So má tá dadí leabhart in Gaeilge agus freagraíonn an páiste i méle is chórá tá dul raig. Is nuair a éiríonn an páiste beánaí ní sinne go dtigeann siad. Go dagan an tuiscin sin go leabhann tú Gaeilge le hisismathirí amháin beidir nó Gaeilge le mar hisismathirí a thaobh amháin agus béirle le hisismathirí eile. So ní cis díach é de éon hisismathirí má leabhann siad Gaeilge le na páistí go bhreagraíonn na páistí méile iad.